Hpan Garai a wunli chyeju hte hpring tsup ai nhtoi nnan rai u ga. Jahpawt manap na nhtoi zawn ngoi ga baw kata kaw hkrung ai mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Myihtoi Esaia laika daw kaba 58, kaji 8, shing rai, na a nhtoi gaw jahpawt manap na nhtoi zawn htoi wa nna, na a hkam kaja ai gaw alawan tu na ra ai. Na a dinghpring ai lam na a shawng e sa wa nna, Yehowa a hpung shingkang na a hpang e sin langa tai na ra ai. Garai, yawng a grau htum Garai, chyoi pra Garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Garai. Jahpawt manap ngu ai gaw, nsin shana hpe lai da nna, nhtoi nnan hpe bai hpang la ai ten rai nga ai. Chyum laika kaw, Karai Kasang mungkan hpe hpan ai nhtoi ni hpe yu yang, lani mi ngut jang shana ngu ai nsin hte madin din kau kau re hpe mu lu ai. Dai gaw, 1 ya kaw na 6 ya du hkra rai nga ai. Rai timung, hpan hpajang ngut nna, 7 ya ngu na shani gaw, Karai Kasang a ban sa ai nhtoi, dai nhtoi hpe shajoi shapra ai nga. Dai nhtoi 7 ya a hpang e gaw, madin din kau ai lam n nga sai, ngu ai hpe mu lu ai. Lachyum gaw, 7 ya gaw, Karai Kasang a nhtoi hti hkum hkum tsup sai. Karai Kasang a nhtoi gaw, htum ngu ai n nga sai, htani htana grin ai, galoi mung jahpawt manap zawn sha, arai nga ai, ngu ai hpe madun ya ai lam re, ngu na sharin la lu ai. Anhte myit dum ra ai lam gaw, ndai mungkan gaw anhte hpe lani mi lani mi ngu nna nhtoi nnan hpe jaw nga ai lam gaw, htum n chye ai, jahpawt manap zawn sha arai nga ai, Karai Kasang a nhtoi chyeju hpe htani htana wa hkam sha lu na matu, nhtoi nnan bai hpang la ai jahpawt manap shagu, sak hkrung lam ningnan ningnan hku nna hkyen lajang shajin nna, Karai Kasang hpe ap da ra ai. Shaloi she, dai shani anhte prat wa mi htum mat wa tim, jahpawt manap ngu ai Karai Kasang a nhtoi gaw, anhte a matu galoi n htum mat na re, dai hpe anhte galoi mung myit dum, sharin let hkyen lajang nga ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 130 kaji 6 kaw ai shakawn kungdawn sara wa gaw, jahpawt manap hpe a la ai ni hta grau nna, ni a myit masin dai Madu hpe a la nga ai, nga na tsun da ai. Jahpawt manap hpe a la nga ai ni gaw kadai ni ta? Shana tup yup n lu sha ai, shinggyim myit ru tsin-yam amyu myu hkrum sha ai ni re. Dawi mung ndai zawn re tsin-yam law law hkrum sha lai wa sai. Dai majaw, jahpawt manap hpe a la ai aten grai law na sai. Shakawn Kungdawn 51 kaji 17 gaw, Karai Kasang tsawra ai hkungga gaw gawng run mat ai wenyi re nga hte maren, gawng run mat ai myit masin mahkra hte Karai Kasang karum la na hpe myit mada let sit shang ai shaloi, jahpawt manap a numri zawn Karai Kasang a atsam gaw anhte kaw du wa na re. Shakawn Kungdawn 90 kaji 14 kaw e Mawshe a akyu hpyi ga hta, jahpawt manap e na a chyeju hte anhte hpe jahkru ya mi, shaloi anhte prat tup awng nga nna kabu nga na ga ai. Jahpawt manap gaw n-gun ja dik ai ten re, yup rawt ai ten mung re, yup nga ai anhte a wenyi myit masin hkumhkrang mahkra hpe jasu la nna, dai ten hta Karai Kasang a chyeju hpe hkru hkra hkam sha la lu na gaw ahkyak madung rai nga ai. Shaloi anhte prat tup shim lum kabu pyaw nga lu na re. Dawi gaw jahpawt manap a akyu namchyim hpe grai chye na hkam sha ai wa re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 5 kaji 3 gaw, Yehowa e, nang jau jau nye a nsen na lu na re, jahpawt manap e na a matu hkungga lajang nna a mada nga nngai, nga. Ngai grai n-gun lu ai chyum daw re. Tsaw dik ai hkungga gaw myit masin mahkra hte Karai Kasang hte ga shaga nna aten la ai lam re. Ndai gaw wunli hpring dik ai lam rai sai. Jahpawt manap shagu, grai simsa ai. Grai simsa ai ten hta nang ngai hpa baw galaw a ta? Kadai hte ga shaga a ta? Karai Kasang gaw manap jau jau anhte yawng a nsen hpe na mayu ai Karai re. Dai ni anhte gaw jahpawt manap jau jau wunli n lu ai baw bungli she law law rawt jahta galaw taw chye nga ga ai. Dawi gaw jahpawt jau jau Karai Kasang hte ga shaga nna, Karai Kasang jaw ai mahtai hpe lu la nna prat tup jahpawt manap a nhtoi zawn Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let kabu pyaw nga lu ai. Shi a kabu pyaw ai lam gaw htum ngu ai nga na n rai sai. Kamsham ai ni yawng mung, jahpawt manap a akyu namchyim hpe chye na hkam sha nna, jahpawt manap jau Karai Kasang a matu hkungga hkyen lajang lu ai ni hkrai rai yang, jahpawt manap a nhtoi zawn wenyi atsam hpring wa nna, Karai Kasang a tsawm pra ai mai kaja lam hpe law law mu maja let, shakawn kungdawn let kabu pyaw nga lu ai ni hkrai rai na ga ai law, ngu nna hkrung ai mungga hte tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Jahpawt e na a chyeju hte anhte hpe jahkru